Iwer nornai tongo kokbro kotoma YouTube channel. Kadingangke 6 Agust 1945 je Japanni Hiroshima o phungni 8 tamui tongpuru buijotono janija samungja khailai tonglaimani jorao baksaba bazar huzar thanani thiti baksaba maisana tiffin khainani baksaba sul thanani baksaba janja office roga thanani samungsimung tanglani belai no din kaham tai belai no ekdom jotono sering ke bazar huzar go thanglanya janja potija samung khailai tonglaimani jorao sombarni phungni 8 tamui tongmani dino tai noka sakatei kaisa Amerikani Boeing B29 biri family nuknani nangkha taya Boeing biri phepro je kaisa chikon sake kalai family hasala tongtike noka sakani kalai family nuknani nangkha tai joto borno je wansonani sia je obahai je bom hage binaskari kalai tongkha abo kebo wansonani ringya tamni himala abonsa sikang je nuclear bomb rok wasepono kalai ni bagai tai abo jekheno 15 second bisingo gelai phaikyang gangkano waisabanya atumsa je hor basama haingai haikaba sal chikonsa sal gelaiman ke seng samboinyai pura pekhagai asika awas ba awas senginai ai mukhilik kaisabaino serapsabaino Spawned by the genius of man, a new age is born in the roar of thunder and the fire of the sun. At 8:15 in the morning of August 6th, the first atomic bomb struck an enemy target. In this instant, Apo hawo kalai pekang kano 4000 degree kutung nani nangkha tai 80000 borok muk philik kaisabaino thangmanya ni nangkha tai aro je thini rok ngangke basa jag rok ngangke bini ekmatra sampli simis torok siru tamni bang hangke je 4000 je kutung kumani bai abo je soriro je deherok ngangke ba phap hagese uri thangbayo ba nobar hagese kamai thana nango sampli simise sampli hage tornani nango bo hnai asake je o tungmani bai je nobar bo phanyani nango atungmani je gotini bai ke pura building robo khambai uri bai nyani nangu tai asake klei sainai je bangla hake bo phanyani nangkha tai asake je kirmai sincha hnai kono phuno sanani krikya oma hake je pekhagai je 80000 borok srapsabaino buntajabaino phati thimani nuguinai joto borokni khugo jara sinai nungnai rokno je proshno khaileu je tamo dorkar nangkha je o nuclear bomb item bomb no khiklai je Japani borok no srapsabaino 80000 borok botharnani nangkha phari hangke sung omo tamo kamni kotoma saitong hangke sungmo Hiroshima Nagasaki Japano je Second World War mani abono sung tei salai tonglayu obono sung tebo kok je serai ke kok kalai be busi thanani hingke norok nai tongdi je Second World War bahike engkha sung Second World War ni kothomano salai tonglayo je 1939 no je Hitler Poland no judorine kapar khlai nai tongmani jorao klayu teng salai tonglayo 1939 ni je Second World War o je judong borok thelemani kothoma phani hengke je khaksa bakha hangke Hitler Europe no judor uinai kaisa country no borok mesenai kapar khlai tongmani jora te khaksa hangke yang Japan bahaino khaksa khlainai borok truk ke bui judor uinai borok onyo country rok nai mesenai borok aubai kapar khlai tongmani jora mo haite judor laite hangkano je sabjak laite bobo dajeko sabte hangkano je sing klai saka kopro ebusina thangke Europe bai Asia borok judor lainani nangkha khaksa dol khalanyai je judor laiman hangke Nazi Italy Germany Japan tai borni power no hangke Axis power borni team no hangke Axis power ni sajanani nangu te khaksa bo hangke Greek Britain Soviet Union tai USA borno hangke Allies power
hwnai sinijago tai singoro serai ke businani thanga hangke khaksa bukhak Axis power te khaksa Allied power or Axis power by Allied power no judo nanglaimani obon second world war ni kothoma Allied power ongkha je America song tongmani ke bai hingke puila purungke America song jesapuno borok je Europe by Asia jesapuno borok koklai tongai theng angor kunu dai krei ani kunu yak krei hinai puila ke je o America song da kebno puno daya tai hake tongte kheno je puru 1941 sono je palhal baro borok je attack khairi jaka hangkano o palhal baro ongkha America ni je sonyo belai kheno kobama tongu tai o America ni sonyo palhal baro je thenani na hangke apro kese last je America o je second world war bo juk ngani nangu te bo juk The unprovoked attack by Japan on Sunday singo second world war ni kothoma sana thangke Hitler ni mang salajagai thangu tamka sing Japan ni no hangke komno salajago tai aboni baganyo je Hitler je kaisa country no nahama haike no Japan bahanyo oba haike judor unya yang judor unyai je kaisa country no borok kapar khlainai mesenei nahabanya ni nangkha Indonesia, Laos, Cambodia, Vietnam, China ni Eastern area tai North Korea tai South Korea no o Japan song kapar khlaina habanya ni nangkha o Japan no tamok ni jutornya poro kaisa country no poro mesenei kapar khlaiga hangke poro kaisa Asia no kaisa ekota unity khaina ni bagai tai Greater Asia samnani bagai hini se borok jutoru tamokhe obongkha sajagi thangkaje obo borokni haino kokba simi sabo je United Asia khaina ni hinai te Greater Asia khaina hinai kintu aba haya tamni bagai hingke Japan songka kokba simi se United je o Asia no khaina hini sapono borok nijini phaidani bagai se khalayu bakini jini phaidani bai khlai hingke borok kaisa je country no je kobja khlaina hangke ajagani je dam ni jini je khoni rong thung akong thung borok bebang na je don sompoti rok lutina se nangu tai kok ba hengke Greater Asia sanamnai tai borok Unity Asia khlani hinai borok judori kapar khlainani nangoni bo sajagu America song hangke je obake nahari tonani nangka je Europe hangke Hitler kaisa judori nai nahari tonani nangka tai yang Japan song bahanyo kaisa ka judori nai borok country no borok kapsa khai tonani nangka tai France so borok je judori ni kapar khai thapurung kano apun thekeng kano je world war je second world war ungnani surubo ungkhani bo sajagu ajoro wongkha America song hainasna hari tongphuno borok o je jutono mothangani bagai borok kaisa budi khai nangka kunimino tuine borok o jutono bondok khaini chesta nanani nangkha America songmai khlaikya je Japan songno steel copper iron borok je supply khaini Japan songno borok off khlai rnani nangkha America songwansoka je oba hike bondok khlai rekeno je o juto matha jagan hnai kintu Japan song abono kuno maniya ulo haina hai America song tamo khlai pika hangke borok je petrol je thok supply khaini abono uloke abono suruno borok Japan songno off khair nani nangkha tai ajora wongkha je Japan song America ni 80% thok tubnani nangu tai America song ai 80% thokno rohe hangke Japan song belekeno norom chanai kasung sana nangka je nono thok rohnani hingangke nungo Eastern je China no je kapar khlai tomani kobja khlai tomani abono nung yakarnani nangnai abono yak Germany bai ipi je thangsa hninai Helen singmani abono bo nung yakarnani nangnai hninai America song sanani nangkha tai Japan song tamni wansoka hangke je sino unity no sing tang yakarnai tai sing jodi o je thangsa no yakarei rekha hangke sini je Greater Asia aji imang numani abo bahage poron nai hinai Japan song wansonani nangka tai aboni bagenyo sing
o je alliance no sungpun dino norimia hnani Japan song America ni kongno nalia tai America hongjes no saitung teng sini khlaimung sing khlai thana hni Japan song wan songnani nangkha Japan song wan soka je Malaysia ba Indonesia no borok judo rene kapar khlai thokna hnani bagai tai Malaysia ba Indonesia ka belai kheno America bai close dol hni sajago tai aro jodi Malaysia bai Indonesia wo jodi attack khlai thang ke America hongjes kung phani phanyai tai aboni bagai no borok abor judo ria woi borok teka sia khoni no judo rene nahnani hingke Philippines o je Philippines no judo rene nahnani bagai chesta khaikya ta Philippines o bahaino belai khena America ni kabjano tai America ni belai khena soinyo rok kabang aro tongnani nanggu tai hapino borok wansoka America ta hanche dajegya singo Philippines no kapar khaiyengka ba America jong singo tamni borok judo o singba sotrungnai singba Philippines no sanaharo hnai borok Japan song wansongnani nangkha Malaysia Indonesia tai Philippines no yaka kangke Greater Asia ni je imangla bahage purongnai tai America bai judo rani thangka bo bahage paimanai tai aboni bagaino borok yakna musungdia je o Malaysia Indonesia tai Philippines no borok jeskepuno judo rani nahanani bagai Japan song wansongnani nangkha obo hake Japan song wansongnani nangka je teruk sake je borok judo sinai khokma hake judo sinai judo rine borok kapar khasinai tai jodi America bai rekhe to paya aboni bai borok khokma hake judo sinai America ni borok bai je Philippines hake je o Indonesia tai Malaysia no borok nahnani bagai hinai borok judo nan sengkha Japan song 7 Disember 1941 ni America ni palhal baro borok attack khlai rinyani nangkha Japan song je US ni palhal baro thanginai borok je 350 ta biman bom phatrinani nangka tai 188 aircraft phatrinani nangka tai 19 ta navy je jahaz abono phatrinani nangka tai 2000 US ni je phojiro heka America ni phojiro no 2000 jona borok kogine bothar rei bomri phatri ribani nangkha aba haikeno je koye gonta banya borok Philippines no borok juto rinai kapar khlaina hari panyani nangkha tai orono belekeno munimung phayo tai je ase kalaisaka wanso ko sarai wanso mai hini Japan sono bo salanyani nangu je borok Philippines o thanginai je Japan ni je aircraft bungtheng je navy ship bungtheng je phoji rong nong theng abai kogai bathrai pojunto se je America song lilar khiyak berebi tongana tai borok to agi phurun chimi je sajak je borok jesmon kolai tonglai theng singaro kuno daje hnani America song sajak hnani borok wanso ginai borok abake te khayo tai nijini phoji rok je nijini aircraft bungtheng nijini je navy ship bungtheng borok hake bathajagi tongani America song se sup tongno tai orone belekeno munimung hai je Japan ni wanso mungno hnani sajangani nangu tai Africano pura purino declare khai sarai rnani nangkha je America song sungba haino tabo world war o jogung sine hninyai direct no borok saklai rnani nangkha the unprovoked attack by Japan on Sunday a state of war has existed between the United azora hangkano Britain by China ba haino je Japan by khe judo rnani sengre rekha tayang Narsi Germany Italy hingka hangke America bai khe jutor lanyani senglai rekha 1941 soni simi hingkano World War II suru ungnani sengre rekha hake borok jutor late hingkano bosor kaisa kani jutor te hingkano 1943 ni salo hingkano Italy song borok America song no paya nginai selenda rnani nangrakha 30 April 1945 sono hangke Hitler bo 사슝 guli koginai suicide khai thinani nangkha 1945 sono hangke Germany song America song yago surrender rnani nangkha tai o exist power hangke sudu tabo Japan chimino khoroksa sok nui tongnani nangkha tai Japan song hangke tabo kuno surrender riyakho aske koglai thili thanglai ngui mase manung yangi tongi sirno Japan song hangke surrender khainani soya tai kokni kokbichingo sanani thangke
Japanni raja je Hirohito ni khorsa tongo bo obahike je bini je sadharanto bini public rokno bini jonata rokno brain wash khainani nango je sing sini hani bagoi sing jan sernai nangke sing segri phase khainai sing thunesa nangnai nangka suicide khainai nangka je jana khainai tokhono sing je surrender nangke sing kokno khlainani maya hanai bo je Hirohito je Japanni raja bo obahike je bino public rono jonata rono bo brain wash khai sanani nango toni bagano tapojora porjonto America songbai je Japan song koglai tongmanyani nangkhu Japanni je Hirohito je bini jonata rono brain wash khlai kangkano obahike judor lanyani sengka je srai chikon chikono kangka bo je dehro bum khawinai tanki rogo je pherjagai thui tanki brush khlai rinani sengka tai baksa angka ba pilot dog boro je pilot chalogoi thangainai je Americani je si fighter jahaz rogo thangaini phatririnani abage suicide khainani jengmani nangkha jora wongkha Japani borok belai kheno masaya manungya tai srai rogo keram bainai belai kheno masaya manungya ngai thibenani bo nangkha tai America song to phunse je Japan sonongke surrender khalise maliya tai aboni baganya America song omake wan sononi nangka je borok no soisoi on ground downfall senenya kaisa hati keno borok pake judor na nangnai hininyai o America song borok ni je sonyo Japano pathogoi rohnani nangkha je Japan pake koglanyani nanglai soksini kano hninyai borok wansogoi chenglanyani nangkha America song hake on ground no judor laite keno je Japanni Okinawa borok Fuji hini tongo borok obahike je niji thuise thango koglai mangno thui thango to phuno borok surrender riya tai omake judor te khangkano je Americani 12,000 sonyo thunani nangka to phuno se je Japan songke surrender khanyani soya Americani je soldier rok bahanyo borok 12,000 thunani nangka tai 50,000 ni bara injur ungbanyani nangka hani bo sajagu Japanni Okinawa o je Fuji rok je America songai koglai hengke 1,10,000 thunani nangka hani bo sajagu America songwan sonani nangka je Okinawa o je chikun sa je island o se koglai se America ni borok 12,000 thunani nangka tai 50,000 ni upor injur na nangke onyo budi karinani nangnai hnei America song borok onyo budi wan sonani nangka 12 April 1945 সনে হংকে আমেরিকানি প্রেসিডেন্ট যে ফ্রাঙ্কলিন ডি রুজভেল্ট bo অনেক ন যে প্রেসিডেন্ট নং ফাইমানি তাই অদিন হংকে bo থৈথানানি নাংখা আমেরিকানি প্রেসিডেন্ট ফ্রাঙ্কলিন থৈথাঙ্গে ন যে ভাইস প্রেসিডেন্ট হেরি ট্রুম্যান হুজানাই bo প্রেসিডেন্ট নংই থানানি নাংখা আফ্রিকান আমেরিকা সং আমাকে ওয়ানসকা যে সিক্রেটলি ভাবে kaisa bom truk borok snamnani nangkha secretly babe borok nuclear bom snamano obno borok test khanjini nangka tai test khlainai borok success manani nangkha tayo Harry Truman president bo wansonani nangka success singka tabuk sung obahya pri bahke rom nani borok oksal banyani nangkha 26 Julai 1945 je US ni president China ni president tai Greek Britain hingke prime minister ke borok kaise meeting ringholoi koksa banyani nangkha Japan songno obahino khobar na nangka je noro surrender khanya khaidi khaya hangke noroni binas heke nuclear ngai hninyai Japan songno je borok koksa blanyai sahonani nangkha Japan song ajorawo kisi sapuno borok wansogi simaya tai aboni bagai borok surrender nani bo raji iya America song decision nakha 6 August 1945 ni sono borok je Boeing B-29 no je o item bomb ni mung ungkha little boy no borok je phungni 8 tampru sombar ni dino borok 8:15 okangkano o boom khiklai rinani nangkha tayo little boy o je nuclear bomb khiklai rega hangkano je Japan ni Hiroshima o jo obahai ke gotona gotinani nangkha belani kirma chinja
tai nokha phati hunyai sal klai thime hage borok lungnani nangkha tai belai kheno kirma sinja gotna nangka hor haingi thanani nangka tai pura puri thapla sai thamani nangka tai jase building kaham jase naithna tongmani bebak no thapla tai borok ge bebak no je phap ngene uri thamani nangka no ba hage kobani thamani nangka so sampisini bornani nangka oba haingi thangka tai 4000 degree kutung tungnani nangkha tai ashke je nobar hage sitaunyai ani nangka je kutung tungmani bai nobar je bangla phonani je ani nangkha tai hasala tonglero hongse nahre nyemini bai je sal plate na kano kanangka tai baksa ka asika hawa sungmani bai je nakongni thamni nangmakya abaike bebak no khotibo nani nangmakya tai 80000 borok je serapsani bisingo no mokol filimani muklik jangma baino 80000 borok kamai thangai nani nangkha te aboni pore hengkano je wati wanani nangkha tai noka sakana sine mani ke pura puri som sasak pura puri hoko kosom kasajak tai noka nuhulia tai wati wair nani nangkha tai wati wair hengkano awati tamongka male pura gris pura ekdum kosom ko wati wanan nangkha tai aje wati nangnai rongke pura puri no infection nani nango cancer nani nango odre pot rok nani nangkha je wati mandanai rongke azora oje hospital logo talangnai nai je sabno sabe help paitangani himabo abai kuno subida kering thangka tamni bai hengke doctor rok 90% je hospital lok bebang no nষ্ট ngai je khamai thamani ni nangka bombay ke uri bai nai te apone bagai no saksore hime pono najinani kuno ব্যবস্থা bo kriya jorao sudu tui sudu tui himise sanai sirik lainani nangka baksa je basinai rok hangke happy news je japan ni borok rok hangke jo hirohito je raja hangke go surrender khainani gosia bortang wansong hangke bom kaisa je klaibla happy news singase bai mane hani top phonse borok surrender nani gosia haino hai 3 din ni pore 9 আগস্ট 1945 phungni 11ta tampuru je boeing B29 baike je nuclear ni bumungkha fatman ninai borok phungni 11ta tampuru busubarni phungo khiklai rejanani naungkha Nagasaki wo Nagasaki ke 40000 borok hanya hai nukli kaisa baino kunani naungkha o duita bom khiklai jama bai Hiroshima bai Nagasaki wo bom khiklai jamani total borok thikangke 2 lakh borok thikani nyai sajago o 2 lakh je borok thimani bisung hangke 95% civilian je hanyo borok kahamrok sadharanto borok je 95% thunani nangoni sajangani nango o sinai nungnai rok baksa proshno khlaio America song tangni nuclear bomb khiklani nangka hnai proshno khailani to tongo tamni bagai hengke je America song taki sisana singna namani je Japan no surrender khainani bagai tai America bai Japan borok hanche judo lai tonglai phuru tai eng Soviet Union bai borok mili lainai Japan no judo rei tongmani jorao tai kisisa jora nasing kakangka se Japan song hanche surrender kamo tai nuclear bomb le tamni khiklani nang hnai sajanani bo nango tai America ni borok no nuclear bomb khiklai mani era sa hene bot namani hingke 30% ungo Japan ni borok hangke borok nuclear ni bomb ni khiklai mani era sa hene borok bot sungmani hingke borok 15% sajago hingke yang basa hangke omong kabusinani belai kheno koto tai aboni bagai no nuclear bomb khiklai uino je judo reino borno surrender khaima komogi bo sajago tai apro je second world war jo bahini nuclear bomb je khiklai jangmani abo aske recording kha tabok sajorale kuno nuclear bomb ro khiklai je ko tai ta je nuclear bomb ro tai ta khiklai jak siteng ni bo suri bani ni bo nango te phajingke tahte buksong noro ano je Hiroshima Nagasaki ni je second world war ni kotha man khnai beleng khana toja kana khayo nor ebo kaham ke nani ni musung ke ano video like comment share subscribe like ini baga asum sikir no kaham tong ni sum na ham bai kai ya